train to carry the heavy load. Man made the boat for the water, like Noah made the ark. This is a man's world, man's world, but it wouldn't be enough without a woman or a girl. This is a berjast fyrir þér. Oh my god, hvað þú ert flott. Líka bara eftir ég sneri mig við að var svo 100 sinnum flottara. Tilfinningar, handarhreyfingar, augun með orðin skiluðu sér þetta lag, ég elska þetta lag. Ég held að ég sé á þér við erum vinkonur. Trillt, alveg bara gæsahúð með göddum í staðinn fyrir gæsahúð. Bara rosalegt. Vá, wow, þú ert rosalega góð. Ég væri rosalega til að fá þig í mitt lið. Sorry. Já. Já, ég veit ekki hvað ég var að segja. Mér langar mjög mikið að fá þig í mitt lið. Og bara syngja fullt af skemmtilegum lögum í R&B stíl. Okay. Já, pældu bara í því. Nei, það væri mjög gaman að vinna með þér. Mér líst ógeðslega vel á því. Bara æðislega flott rödd, mikil tilfinning og mikil hjarta og bara frábærð. Bara við erum að vinna saman. Og ég ætla að fara í splitt ef þú velur mig. Ég væri enda til að sjá það, sko. Já. Ég... Núna? Í gallabuxum? Kannski ekki. Ég held að við ættum alveg vel saman, sko. Ég finn að þú ert svona opinn, þú ert með glampa í augunum og þú veist, ég heyri að þú getur sungið hvað sem er, bara maður heyrið það þvílíkt vald á röddinni og ég held að við getum gert ógeðslega, þú veist, tónlistarsmekkurinn, þú væntanlega valdir þetta lag, ég fíla hann í tætlur og ég held að við getum verið á sama leveli. Mér langar ekki að þú syngir sko hvað sem er. Mér langar að þú syngir mjög vel. Mér langar að þú syngir bara það sem að þú vilt syngja. Hún getur samt sungið hvað sem er. Ég var bara að segja það, hún getur sungið hvað sem er. Það er bara að velja bara. Nei, ég fíla þetta, það er að berjast fyrir mér. Svona á að gera þetta. Eins mikið og mér langar að sjá Helga Björns fara í splitt. Þá held ég... Innsæði mitt segir Svala. Jesus, þú ert rosaleg, bara ég trói þess ekki. Oh my god, það er svo trillt, nú er ég fúl. Já. Ég er fúl. Ég var eiginlega fúl. Ég held að hún myndi... Ég held að líka, sko. Ég held að hún myndi kjósa þig. Ég held að líka.